798. Yiem naaiv Singx Nzung, Singx Nzung 30. Daux gaux dor-ziec Ziouv zorc baengc longx. Ziouv aac, yie ceng meih, weic zuqc meih zorqv yie yiem ndo nyei dorngx cuotv daaih, maiv bun yie nyei win-wangv jatv yie. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie heuc jienv meih tengx, meih yaac zorc yie longx. O Ziouv aah! Meih njoux yie yiem yiemh gen cuotv daaih, bun yie duqv maengc ziangh, maiv zuqc njiec yiemh gen. O Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx aah! Oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Oix zuqc dor-ziec ninh nyei cing-nzengc mbuox. Ninh nouz mienh se weic nduqc dangh hnangv, mv baac ninh nyei en-zingh se weic yietc seix. Maiv gunv ziangh muonz nyiemv, mv baac taux lungh ndorm njien-youh aqv. Yie ganh aeqv, yiem maanc sic bungx zuoqc nyei ziangh hoc, yie gorngv, Yie yietc liuz maiv zuqc ging dongz. O Ziouv aah! Meih nyei en-zingh liepc yie hnangv norm wuonv nyei mbong nor. Mv baac meih buang meih nyei hmien maiv mangc yie, yie ziouc gamh nziex haic. O Ziouv aah! Yie heuc jienv meih. Yie dorng jienv Ziouv tov meih tengx. Se gorngv yie daic, aengx zuqc mingh yiem yiemh gen, maaih haaix nyungc maaih lamh longx? Nie-mbung haih ceng meih nyei fai? Haih gorngv meih ziepc zuoqv nyei jauv fai? O Ziouv aah! Tov meih muangx yie, yaac korv-lienh yie. O Ziouv aah! Tov meih tengx yie. Yie nzauh nyiemv, meih bun yie cangx heix. Meih jaiv nqoi yie nyei la'maah ndie-cou nyei lui goiv benx njien-youh, bun yie nyei hnyouv haih ceng meih, zungv maiv haih sekv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz.